मैं मुख्रम सरे तो निंगर इम्पैक्ट न्यूज़ ने राज नोंगथोंगबम Manung Hutna हरिबा 360-degree analysis of news and events ta mayam buta mokchari North East amadi Manipur gi miyam ne yamna chingnari badum loba citizenship amendment bill asi Rajya Sabha da table toraga khana rakatra pass toraga habagi nungnang ba leringi gi cherga sida hauki ba thang janumit adiga ngarang nomai janumit numini si parliament ki session laitaba numini hariba numini asida prime minister na tonga tonga mafam ani habata thang janumisina West Bengal da aduga Sunday numisina Jammu gi Vijaypur har mafam masida citizenship amendment bill si pass tonu gi damta mahaki lenga agasine yamna committed oi habagi wafam si phongdo khibal lekre aduga north east ki miyamna hau khiba numit almost hek pass to khibun numitan ngasi pawda akan mo khongjeng changsali ba sigi mami ta dabagi wafam ama prime minister gi speech sidagi tabu phangi adi north east ki miyamna mai hori bisi only Congress amadi Congress ki supporter khatana Irang hobagi mong da ma ki speech da wangang ba miyam na natraga mayam pen da north east ki miyam jena common citizens ngi irang horpagi wafam ne habisi reflection ba ma ki speech lakta ba Congress natraga opposition party ki miyu kharana tawbani habagi wafam phontok lere aduga maru ina masi committed oi Afghanistan Bangladesh amati Pakistan da laikhraba Pakistan da gi kogi religious kogi persecute tawbadagi Leba Siranga Krabam using a sea, Marina Akoyi, Furup Turksing a sea, Makoida, citizenship, people give up from Masida, Mahakilangiam, Chetna, Kongpam, Lepton lady, heavy wapum seeing Arang Sun Hanso, Pondokula Dugan, Nahan Gitanjan, Milki Acid and West Bengal, da Chapamatam, the Mahana, Bengalgi, Party, Maru Party, with Trinamal Congress, support to be targeted, Harry Bilsi, Pass over Yamna, line token, heavy wapum, Pondokule, Harry Matanga Sida, Kanan, and Impact News Key Studio, Levy, joining us tonight on Manung Hutna. People's Resurgence and Justice Alliance PRJA gi Convenor Erendro Leichombam ne ham to Erendro Leichombam, welcome to the show. Appreciate you joining. Also joining us Sanaleibak editor Hemanta Kumar Ningomba, welcome to the show. Appreciate you joining too. And also joining us All India Trinamool Congress Manipur State Unit ki President Dr. S Manaoton Singh, welcome to the show. Appreciate you joining too. Ahan question si Manaoton da tum lak charge Manaoton su ki party ki mihut am oina batara handaki all political party ki कोई डेलीगेट अमा दिल्ली दा चलगा राजनाथ सिंह दा कोई मेमोरेंडम ने चिंग पिसलुबा अदुदसु जासु दम यावबी खी अदुबु मेमोरेंडम पिसन खी बगी हेक नोंगान बता कोई मनु हुनदसु डिस्कशन तौजे की यूनियन होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह ना एश्योरेंस अमा पिरेई कोई मणिपुर इन पर्टिकुलर और नॉर्थ ईस्ट इन जनरल मियाम सि मफम सिगी इंडिजिनस पॉपुलेशन से सोहल लो हैबी वफम दा थाजब पिरेई सोहल लो सीएबी ना नॉर्थ ईस्ट अमदि मणिपुर सोहल लो एन हाई हैब सिगी थाजब पिरे हारे अदु कोइना बीजेपी ता क्वेश्चन तौजे मतम ददी मेमोरेंडम से पिसन खिबा मतम दा memorandum said the withdrawal to we wapum the yaw the only kugi safeguard to nabagi northeast in general and Manipur in particular bu sigi miyam si indigenous population bu safeguard to nabagi close habsan view habagi pisan bani habi wapum sila ya to akoi da phangjaba pau sing dadi withdraw to view habi wapum si yaw gi memorandum sida haina ko ni pau phongji aseng pictures de kari odino ozadi hok jarga duga ngarang prime minister na phondo ki wapum so nakanda home minister na assurance piwa targasu prime minister na mu atop assurance amu कोई illegal migrants सिंग सिदा पीरी है तारे दोना so ऐसे तो promise न तरगा assurance अनी north east की मियाम तो सोलो है बगी promise अमा अदुगा illegal migrant मैम से तना citizenship पिगने है बगी assurance अमा अदुना so ऐसे तो चांद दबगी मम्मी तारी है दोना ओजा होई ना होजी all political party की delegation तो योबी रुपनी ना ऐसा पिछले लोग अकोई memorandum ने पिछले लोग न करी नो अदुगा कोई थाजा पीरी से के नो मणिपुर मियाम ना so ऐसे तो थाजा पीरी है तुम तुम्हें relation पे यादी है बगी वापम दिलारी करी वापम था मिनी thank you आई हाजी के आई Trinamool Congress की President होइना अकोई Honorable Chief Minister Shri Birena पांगथोक खिबा All Political Party की जनवरी की तांग कुन के निपान द फंग खिबा मणिपुर की राजनीति दोन कुन के माथोई की मिफमदा आई सासु सौग्या जै हारिबा Political Party की मीटिंग दुगी मखा संदर पोइना अकोई की दिल्ली द लेबा यूनियन गवर्नमेंट की मरी लेनबा अथॉरिटी दा पिसलुनबा कोई मेमोरेंडम अमा सेमनबगी ड्राफ्टिंग कमिटी अमा मियोय तरुकना सेमबा अमा सेमी मदसु आई मिहुट ओइने यावजे हारिबा ड्राफ्टिंग कमिटी दुना सेमबा मदुगी डॉक्यूमेंट सिंग दु तौरगा कोई यूनियन गवर्नमेंट की मई लेनबा मिसक मियोय सिंग दा कोई पिसन बचचबनी अदुना आइना हुजिक ngangjagdoribasi akoina satliba political party trama thoidugi mihut amoina ai haijadabida ai Trinamool Congress ki ai misak amoina haijage
अहान बद तृणमूल कांग्रेस की ओइना दी concept yam clear roy aikoi totally bill sigi mayok ta lai madugi khudam haibabu ngarang nahan thangje nimita bharat ki honorable prime minister na aikoi gi Trinamool Congress ki national chairperson obiribi Mamata Banerjee da CAB bill si support to view oidana haibada Mamata Banerjee na no na yam clear cut answer ma pibido koi party ki stand yam clear oina haijabani okay adra hojik su Rajya Sabha ki floor da Trinamool Congress ki MP khudimangna bill sigi mayokta tawkadabu khudimukta oppose tawna bidongta CM sadna lai adu Trinamool Congress ki phirep mayek yam sengi aikoina Delhi da chatlaba matungda aikoi gi memorandum submit tawba matamda ngasai gi BJP gi spokesperson lamana or BJP gi reliable source amadagi koi gi phangi hainariba koi gi sumai tawna withdraw yawi yawde kaina hujik hapet pan bi ki bedo madu koi gi hayeng matang jabam da koi political party trama thoi du gi karigumba koi gi wa phonglok na bi tanjama okay supibiu maduda phajana khare na mamuta na su kumbangam na bi tanja du logjege ngasi gi oina di Trinamool Congress ki president oiba ayak isamaksu masigi bill sigi mayok te leibanina karigumda masigi bill sigi mayok ta oppose tawroi du wafam da di ai ko su yawjeroi madude koi gi yamna clear oiba stand aduna ai isamaki wakhal da di akoina submit tawjaba application gi subject ta withdrawal haibasi yamai seng palle na khodi lojai ahan bada koi gi drafting committee gi akoi gi leriba subject ta akoi gi withdrawal yawram de but madu yam kup na khanar matung na lebak miyam gi hul khangna lebak ki laiba ichel si khangna akoi miyam na madu BJP gi mihut chu ahum yawna sign tawbuda withdrawal haibu wahi se aikoi yawi haibasi ai samuna ai gi knowledge da lejei okay adu yam kanna makhata na explain tawba khotba dudi dang technical ground da ai gi ju khudong ja da lei maram da ai na madu maki koi trama thoi du gi spokesperson oi ben natabani na ai ne hek loina hai bai bisi ju ai gi oi ba personal oi ba handicap area lei aduna adu si bisna koi kosai wazana hai badi memorandum bisan bada withdrawal hai wa his yaw hai badi takpire adu bosai se assurance ama pirakhi Union Home Minister na CAB na North East ki indigenous population na sohlo hai bagi wakum ama smaina yam thaza ba wakum hai basi madai de ras atha ni thong na han bi ai okay kanau me XYZ na Union Home Minister na CAB 2016 na North East ki miyam Manipur ki miyam bu sohloi hai na hai re hai dana athan be yawe ado masi wahi ama da atha jam luna chatpa matang oi sim basi aduna ai di madumaki line da di dumaina puhanning de maram di hojiki lura ba issue je Manipur gi miyam da wahi ama soibada hekta mi sina doriban aduna ai na tajabada di ai su yaujaba mi amani na Home Minister na haibadu na khoina pisaliba application ji da charana pung amagi meya da phaminna bani ai khoi gi deliberation tawi khoi gi haining ba hai man application du pai aduga paragraph wise way na ko analysis tawe aduna akhoina pisaliba application du ya paragraph tariat ni paragraph tariat ne ba khoi gi application je aduna masida ya wai sing du munna par matung da amasung North East ki miyam na hauri ba iho masigi wari miyam je ai khange Manipur da kari tawriba Arunachal da kari tawri punamak si khange maram aduna aina North East ki miyam gi sentiment sokadaba thabak tawroi North East ki miyam gi ihul ai khangi aina phanana ba singe madugi matam khara pibi yu haibana ada CAB bill sina North East ki miyam bu Manipur miyam bu soholoi kaine te tam du direct ta haibati nate okay adu madu verbal assurance ni written loina pi de madai du dai khoina matam lisang sina India government ki luching masing na sum hairak pada assurance sum pirak pada karim kan da su tawgidaba karim kan da su tawgiba sum yawgibagi akoi da nungnang ba thajaningai oidaba yawba pung da phauna bado adu dai samaksu ai as a president of Trinamool Congress phaujei adu bai gi wakhal dam chu nungai jabamna Manipur lenga ki honorable chief minister su adagi lenga si bu lit tawba Bharatiya Janata Party ki president oiba hoji ki honorable Rajya Sabha ki member baban da su yawbi banina
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ BJPꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯏꯖꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯐꯩ ꯀꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯔꯤꯇꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯦꯁꯨꯔꯦꯟꯁꯇꯤ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯚꯔꯕꯦꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯏ ओके थाजब थम्बिरे हाबने दुबु सिरि पिरैब थाजब नॉर्थ ईस्ट की मियामगी सेंटिमेंट से खंगे मरमदुना मसिगी सेंटिमेंट सी सोक्तनब होनरकनि हाबनि सीएबी सिना मणिपुर सोलो हाब मक्ति कोट अन कोट मदुगी वाहिदि सिनब नति हाबगी वफम मदाना मेक्सन थम्बिरि मथंग जै ओजाइरेन दुर लाक्चगे सिगी एश्योरेंस हाय तार एश्योरेंस मखल अनि गसा हौबदु हाइजखिबदु बिल सिना एश्योरेंस अमा लीगल एश्योरेंस अमा अखोगी illegal migrants sing sibu piribni samna hairabada legalization of illegal migrants haibani ahan be assurance ani sube assurance jina akoi gi north east ki miyam de bi assurance hai tare na khoi bu noi gi sentiment khange noi gi sentiment si matungina kari gi tawu ya ge torkani haibani adu ani se tu na samina ba ya ga dar biswa gi mata ji haibagi question lai kari wa hun thambini sidi akoi gi tasena ha ga BJP na yam arai bu mong da yam mayam ji samam na halaga somna kandana tawni haiba aduga ye na tawni haiba oi na tawroi haiba adagi uji haibiri se illegal migrant me amdana noi citizenship se phangnana ba khoi kanna honari soidana phangani na Erendro Modi na su haire adagi khoi gi BJP gi president Amit Shah na su khoi Bengal chat batam sida khoi gi mathabak thillaga lauthwe ba mana Hindu me am je wona ma khoi India se changjabam pirani sidi yam laina khoi gi BJP center da pa BJP sina sana bane aduga matang sida haijeningi se khoi gi verbal assurance haibasidi aina su dum haibe ai written da yahauda pot ajidi che da iraga pirakta ba even che da irabauda kero tawdoini supersede tawgidoini madu ignore tawgidoini 1985 ki Assam Accord haise government of India ga Assam ga sign tawnaga leiba pot ne ba adu bhawda khoi kero ignore tawrim ne ba khoi paliba sarkar sina adu ga samana na Manipur da su president mayamam leigre khoi gi MSU ga thaina 1992 da sign tawna ki ba Manipur sarkar ga akhoi gi Manipur gi oina di yellow mi kanna ba 1951 se base ye oigani ha bisi gi ma gi history se akhoi phakali ek je ba mamang de gi verbal assurance am ta na te ba written the MOU sign tawna ba ngata ne ba adu bahawda akhoi gi praja miyam ga da pi riba adugumba verbal assurance lai dana return assurance bawda akhoi gi namthu bangamba adugumba yamna dictatorship ki mong lakpagi mami taba muje haiba pot se yam sengna haijarabada center ki BJP na sanaba potni aduga state ki BJP sidi akhoi gi center gi part ama oibani na akhoi state ki BJP ki member mayam sisu MLA mayam sisu chief minister yauna yam laina Amit Shah ga adagi prime minister Modi ga the home minister Raj Singh moi hum no changaga yam laina sanabi grabra haibisi masi chingnadaba ngamde maramdi ngasi bawuda akoina tare je center ki BJP na haiba waga state ki BJP na haiba waji ani amta mana deba version se chief minister na Manipur ki chief minister na ngasi bawuda haiba bill jai opposed to we have clearly maswai haidri support to we have zuma swai haidri adum chamam naraga leibane aduna akhoi gi tasena hai targeti center gi Raj Singh na prime minister Erendro Modi da haiba su yanana ba ai opposed to de na adugi phireb tu da su dum leiba aduga kaigumba pass tawdaba targa su prajamiyam da amu chief minister na matong sabam lagadoine aina swai tawduna political party me amse kauduna adu tawrubagi withdrawal haiba wahi do hapagi credit to ai ngon da bibam to haiba claim amu su lakadori aduna ani makta matong jagi haibagi pot phire ilei leitaba ama koi ujai koi hangjaning ise yam clearly media na su hangbiu prajamiyam na su hangbiu chief minister ki stand je CB ki matang da yes or no na yam seng haibiu haibisima akoi hangba matam yawrobane aduga samana na kendra da leiba akoi gi MLA mayam sida su hanggadabane si number 1 da CBA ji kai no ji khangbirabra sima hangba mathau tare maramdi akoi gi MLA mayam marak sida iba paba haitabu su mayam yawbani na
मोइसु खंगदे हायगा खंगजनदब साबसु मयाम अम यावदोइने मरकसिदा अदुना खंगब्रा हायबसि मांगबिबा लेबाकी लीडर मोइरमनिना खंगम थोई हायबा पोतुदी अदुम पोप तारबने अदुना ओ खंग तारगदी मसि सपोर्ट तौब्रा तौदब्रा हायबदु मयाम क्लियरली मसा मसा की स्टैंड मोइना उटकदबनेबा सिमा अखोइना थमजनिंग अदुगा सिविल सोसाइटी की इसिनाव मयामनसु हायगदबनेबा सिदी अखोइगी येलोमी द डेमोग्राफिक वार अमा तौरपनी अदुना सिगी वार से सिदैस नंग मीगी मिचंग चंगे हायरा नत्रगा मणिपुर की मिचंग चंगे हायरा हायबा पोचिमा याम क्लियरली एवरी पॉलिटिकल पार्टी द हंगबम थोएब मरमदी every political decision se laibak ki oibse sigi consequence su laibam thueb haibadi civil society na bjp da hangeng khala se ko congress da hangeng khala se ba khoi ki party PRJA da hangeng khala se ba kai gumba cab sida mitop ka lan tawna bi sida nang mitop ki bichang sang targeti mathang da dia khoi de noi da sokol ro noi da vote chu pi roi haiba po che every decision made by any political party should have a political consequence okay political consequence to madu ki question do MLA sing da chief minister da clearly hangmang am da targeti MLA sing no civil society ki china akoi myam da akoi respect to thamaroi okay atu so sida hangbu ya bo phom na ko PRJA su have tare तारीख कुनिपान की ऑल पॉलिटिकल पार्टी की मिफम सिद यावरे यावर मतुंग सिदा मदुद लौरखिबा डिसीजन दुदा यानिंगदबदगी वर्कआउट तो वाहेगदरा हाइदी कोगी मखाता न दिल्ली चटप सिदा यावगिद्रे तारे करिगुम दिल्ली चटप सिदा यावरम तारगदी कोगी लेफ्ट पार्टी सिंग नथक ओके ngसागी पार्टी मापन की मास फ्रंट है तारे मास फ्रंट पॉलिटिकल मास फ्रंट सिना मदुद यावरम तारगदी आदा चटप मतमदा उनम मतमदा सो हाइरिबा पार्टी मापन इंक्लूडिंग PRJA न फावरिबा वाखलों से आदत थमंबा खरद और सुंगमनी खनबिदबरा अदुगी चांस अमदि मिस तौवेन खनबिदब आई सुम खजबदा एवरी डिसीजन खुदिमक दिल्ली दगी वय लौगदब नते ओके मणिपुर की स्टेट हुड दगी हवरगा मणिपुरी लैंग्वेज से कॉन्स्टिट्यूशन की शेड्यूल द चनबा अदगी तसेंग हाय तारगदी इम्फाल ग्रेटर इम्फाल दगी अपस्पा लौथोकिबा अचो डिसीजन मैम से इम्फाल दगी लौबने इम्फाल दा अखोइना प्रेशर सागला कांदुदा लौगदब डिसीजन गातने अदु हंदक इम्फाल की दिल्ली द प्रेशर आमकना सागतपगी ममिदि तारी इम्फाल की कोनुंग से दिल्ली नते मणिपुर की कोनुंग से दिल्ली नते मणिपुर की कोनुंग से इम्फाल ने कोई कावरोइदबने अदुना एवरी प्रेशर शुड स्टार्ट फ्रॉम इम्फाल सिमाई थमजनिंग अदुगा उजकी ऑल पॉलिटिकल पार्टी की मीटिंग तौगिबसे अखोइ थमजरी से पॉलिटिकल पार्टी मापन की फिरेब से याम क्लियरली नेबा कईगुंबा विड्रॉ तौ हाइबा पोचिमा याव तारगदी अखोइ यावरगे हाइबने अदगी असेंबली सेशन अमा कौबियो हाइबने असेंबली सेशन दुबो द कौद्रेबो कौद्रगसु विड्रॉ तौबगी अपुन खोलाम पुरगा दिल्ली द चसे हाइ तारगदी को यावगे हाइबने अदो कोइ चलौदबो याम फरेबो मरमदी हौजी ओजा कनो मनाउतोन गसु हौजी कितंग चममनबमा लैगिबतो विड्रॉवल हाइबो वाही से यावदे हाइबमा चममनबमा लाखिबसे मसिदैसिदा अखोइ सरुक याहौदबसे ओके अखोइ दि याम लायो अदो ओजा मनातोन की माइखे दि AITC की माइखे दि यावग्रे हाबगी वाफम दि ताकपिरि विड्रॉवल अखोइ एप्लीकेशन की सब्जेक्ट मुक्तदा कोई सब्जेक्ट इबो मतदा याम क्लियरली विड्रॉ है वो पाजरके सब्जेक्ट सिदा इरिसे सब्जेक्ट मेमो फॉर विड्रॉवल ऑफ CAB टू इंसर्ट क्लॉज हाइरिबा फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ इंडिजिनस पीपल ऑफ नॉर्थ ईस्ट इन जनरल and the state of Manipur in particular siu karam ba English no I am saying hangjage grammatically makok tagi maning dagi way honor ko number 1 number 2 sidai the withdrawal haibam su pali close am su insert taw haibam su pali kari no paning is adu udai du da khoi close am insert taw ga target hanu withdraw taw mathok ta select committee tha do mathok ta habi wahum lak bana so it should be it should withdraw taw target di by default okay by default Lok Sabha no or Rajya Sabha no or close happening ba subdoning ba amendment happening ba duti masala dum by default ta dorom ne okay so there is the withdrawal asagi poch di Lok Sabha da ki pass taw grabani na withdraw taw dringai di khoi insert taw budi suya ya roi dab ne any clause hoi suno ba asi matang sida ai te tak na panjani se Hindu khangde Parsi khangde Jain khangde Sikh khangde khoi ki Bangladesh ta leba mayam se citizenship yam pining ba tar ga di India ki anoba law se biro Hindi belt ki kambu gi oiba lom se biro moi yum sida Bangladesh ki refugee mayam se tara kun cham
ꯋꯦꯠꯅꯃꯛ ꯊꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯂꯣ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯨꯗ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯇ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯔꯦꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤ 35 ꯃꯥꯏ ꯏꯪꯒꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯒꯦꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯦꯕ हिंदी बेल्ट एरिया तौर है अखोई नॉर्थ ईस्ट एग्जाम तौर ओके ओजा हेमंत लाजे ओजा हजिक प्रॉमिस अनी पीरबनी प्रॉमिस नॉर्थ ईस्ट की मियाम पीब प्रॉमिस लीगल प्रॉमिस नि ऑलरेडी लोकसभा नबो अप्रूव तौरबनी राज्यसभा अप्रूव तौदो गायरबनी याम चाव हेन मपांग कनबा एश्योरेंस कंगनी लीगलाइजेशन ऑफ इलीगल माइग्रेंट्स फ्रॉम अफगानिस्तान बांग्लादेश एंड पाकिस्तान अदुगा सिगी चरकसिदा अखोई नॉर्थ ईस्ट मियाम लाइब इहौसिदगी मियाम से फाथनबगीदमक्ता नखोइबु सोक्तनबा अखोई प्रोविजन खरदी सेमगे हाबगी एश्योरेंस अनी नि पीस एश्योरेंस अमन याम चावी अमन याम पी अदुबु एश्योरेंस पीनी हारिबने अनी से तुना सेमेनबु यादोरिब्रा इज इट पॉसिबल हाबी क्वेश्चन दने अदुना सिगी क्वेश्चन सितनी मियाम थाजदना मणिपुर मियाम ना मसिदी अखोई एक्सट्रीम फाव बसांगसी हाबी खोंग वाखन बोखनबा हौरक टाइमिंग अम लाइसे करी वहम थमिनु अनी से तुना सेमेनबु यादोरि तुमिन अखोई तुना समिनबा यारोइदा कनाना यादोइनोदा हौजिकी अखोई पार्लियामेंट पास तौदुरिसी कनोने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट तो पोट अमने कॉन्स्टिट्यूशन मैसी लॉ पुनमकी ममाने मंगोदगी लोइना सेमकदोइनी मोइना हाइना हायें कोना लॉ सी कनो लकांदा एक्सी ओलकांदा रूल अमा सेमकिनी रूल लदुदी कोना लिसलक सेम याय अमा यादसो अमना पालमा पोतो अमसी यानदी अफानम सेमोना मसनोक याय अदुगा ngasai constitution दा अमेंड तौर पोतदी सोक याद अदुना मोइना हारिबा पोसे आइदि डबल स्टैंडर्ड ने लवे अदु मियामदा लान उहननबा प्रोपेगेंडा अमने नसु खोय हाइदबा यारोय यामना खै सेंबा पोतनी कोय हाइजरिसे मसिदा आई टू फ्रेंक दम हाइजरबनी अखोय द सममनबा मा पोनबसे आई नोइते असागी अखोयगी मणिपुर गवर्नमेंट सु खांगनी मियामगे सेंटिमेंट से अदो यादबा पोत अमसु लेरंबा याय मोइना हाइदोकपदा नोइतबा और नतगना आदगी मोइदा स्माइन तौगाइना हाइबा पोत मा लेरंगनी पार्टी निना से अदम मोई वखलो लेरंगनी अदो मोई वखलो नो स्माइन ले है पोर से मियाम थम पेन खाली अदो नतना मियाम से थाइनगी अखोगी लाइक मा पारगा लाइक स लोय यौरबनी लोजिस लोय यौरबनी को करिम तौरोय हाइबदो हजिति याररोय लोय मा मियाम से लोय उनरबनी अहन मयाम सु उरे अंगांग सु उरे नुपी सु उरे लोय उनरबा पोट मनेबा यारोदा पोट हाइनरगुम से बोजिति नाखै चेंबा पोट मा खोय सदसे अखोगी बीजेपी ना लुसिंगबा एनडीए गवर्नमेंट सिदा लुसिंगबा ना हाइवे वानी लोइमक हेक्ता यारब्रा हाइबदी अखोय हाइबा गमोय मरु ओइना अखोगी बीजेपी ना अखोगी सिगी कनो से अमेंडमेंट सिटीजन अमेंडमेंट बिल से अखोय कनो एक ओलकपदा पानी 2019 हाइतारे को सिटीजन अमेंडमेंट अखोय कनो से बिल से माना अखोय 19 कनोगी अखोगी कनो सिकनो साना 16 लेरमजे 2019 ने हारगा मसिगी से पास तो पानी करिगी पास तो इनो हाइबदु माना अखोगी कनो द वेस्ट बंगाल दा ngang वा देन अदगिदी अखोगी हंदकी सही की हाइतारे पार्लियामेंट की बजट की सेशन हो बसिदा इंडिया की प्रेसिडेंट पीरिबा मागी स्पीच दा इ अदगा ngarang जेन की दा माना कनो प्राइम मिनिस्टर थमगे वफम से सिना याम नखै से लेबाक अमगी प्रेसिडेंट ना खोई हाउस दा माना मागी एड्रेस दा माना हाई से गवर्नमेंट की मागी फिरे तुने सब चाना माना तौरगे निंगी फिरे तु गवर्नमेंट तु गिने प्रेसिडेंट की नते अदुम फतन नखै से हायना सीएबी की मतंग सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल से मशीन स्वाइन तौनी है पोट मान पीरे दुगा मदु पुथोकता हाय पोट पंद्रगसु मागी विलिंग दि लेरे पोट मदि लेरे अदगिदी तृणमूल कांग्रेस का बीजेपी का सी होजिक सी उन्नबी याब पोट नते होजिक सु अचौ इरांग अमा कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस कुबा मा होजिक सी लेरिनी जी अखोय मांगदा उरिनी बेंगोल की पुलिस की चिफ की मयुमदा रेड तौनेना लाकपा सीबीआई ना पुलिस मैम संगनदबा ममता बनर्जी का मैम लुसिंगगा ngसागी सीबीआई की ऑफिस मांगदा प्रोटेस्ट तखलकपा से लाइबा वाथोक ओइरे इबने बतौरिसे अना अदगिदी अतै पॉलिटिकल पार्टी ओपोजिशन की पार्टी मैमना ममता रा सौगलकपा सुना कंदा बीजेपी ना लौरकपा सिगी लेपाक से कांग खोंग चाइबगी फिमा हुजिक से लेरी सिम मतंगदा कनोना ममता बनर्जी ना असुम खोंथांग नि गायना हाइबदी सो हाइब सुमदगी वाय मक्तनी माना ngसागी नरेंद्र मोदी ना सिगी एक सिना याम काननी बिल सिना याम काननी कोई हिंदू की अदुदा अदा बांग्लादेश की मयामा कनमंग अमनी मिनुंगसी वखंग मयांगा पुथोगा खोगी यामना कोई मालेम की ओइना नुंगसीबा सारगा माना पुथोके वखंग खरदो मरुदा ममता बनर्जी की नो हाइबो वाहिदो अखोई नॉर्थ ईस्ट की मियाम गिदी मोमोन नोकपन नमित अम ओहम थोयन कले अदुगा अइना हायगदम ले ममता बनर्जी ना पामे पोसिना करिनो देन अदगिदी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने पामिसना करिनो हाय पोर्शन है सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल से मखोय कनोना सोय यादब्राबो ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस ने यादब्रा हाय बदो खोय ननंगाय ओयो मु याने कमायना इफ
मुस्लिम यारगदी याय हबे मोइ ai asmane khale Okay. adu argadi pot se moina haina secular ohen biu ha bane ba kanglop amta gi mieng yeng binu ha pot am lak pani na punna yeng agadi amukso india gi political party mayam gi wakalon siga hoi somna kanda north east lei bagi miyam sigi wakalon siga ani sigi marakta samjinna ba ya da ba amuk lei ba na khalle huji ai khoina wari di ai khoi gi yenomi ai khoi ojari ba ai khoi se kamai tawgada gi ha wani mogi larger mogi interest yeng or kanda di mogi india ni india woni yeng ni ko khoi india na ta ha khoi india ni india woni ga su masung yam jada ba kangbu oi ba ai khoi se ai khoi gi si kanana khoi kano se khoi khonjel se kanana khoi khola se kanana tari gi ha potu ne khoi lai gi madu union government na tarak ta bai wane ba aro lusung da mayam se tarak ta bai wane ba aduna ngasagi political party gi leiri ba mai magi khena ba magi vote ki oi ba muslim gi politics then ade hindu gi politics se asina ta ba ai khoi gi oi ba khola madi ai tangai phadi na khale aduna tangai phada ba khola se khola si da khoi gi ngasagi election gi oi na wangang bi rakano khoi khoi madu gi do sunya ya di ha pon ta bi yo party thadok pai kai no trinamu thadok pai congress thadok pai bjp thadok pai kai no ai gi lebak ne lui ai gi state ne lui kai no ai gi iramdam da gi he lu ba kari legi sin ai gi ima lebak ne lu ba kai legi sin da akoi na kai yum ta khoi na hindi bel gi dam da khoi na ka wa du sin moi control tong na moi ngak chen na ba moi gi dam ta achau chaw ba mayam lei si di akoi aduna akoi gi oi ba khola am law ba hai ba se hoi tangai phade ba aduna ni akoi no ji hajir se political party na moi mayam sing sina tawri sing si di election gi lan ngak ta ne ba aduga akoi na hajiri ba or na ta na miyam na hori sina akoi gi oi ba pot amane miyam gi oi ba pot amane ba pot ani se samjin naraga amatang oi ba kholau se laur kan da ne ba akoi nga sa gi akoi kanu kan mangam do je puthok da na khalle hai puthok da khalle na mayam haina ida haina ba je do ojiki leiri ba nga sa gi president gi magi address ar prime minister tham gi wahum ani tham gi wahum je gadi soina puthok kan go male aduga nga sa gi raj na mara experience pi du di hoda ge hai bani yeng ge hai bani son loi ho son da na ba khoi hona ni hai ba wani hona ba ji ngam dre ke ngam de hai lore ke do ge ai khoi ngam dre khoi hona ba ni ngam de hai ga lore Okay. adudi satlu bagi sum pangai haiba oibra ai wonda phawre singdam phawre aduna sidani akoi north east ki oiba port am khang hanaki matang sida sengwal hobo sumbra natragadi akoi si mainland india na ngahak ler amam koksan ngahak ler amam toksan toraga akoi si awa phim ma lakadra haibagi ni paiba phawe Okay, North East ki unity ama hena chetpa unity ama lehenma political unity ama leiba mathau tare habasi mati realize tawre handaki matang sida tu hoju phawgi oina bill pass to bodi gi horaga hadi lok sabha ta pass to gi horaga aduga handaki interim budget ki session hoba January tarik 13 gi session sidagi budget ki session sidagi horaga koi president phondo ki wapam aduga prime minister na thang janumita West Bengal da amadi ngarang Sunday numita Jammu Kashmir da phondo ki wapam sing asi taru bataragadi bill se pass to hning bagi ek olaning bagi yam chawba commitment ama lengak sida center gi NDA gamis da lei habasim di mek seng ure adu cherak sida BJP gi national president Amit Shah na so amung ngarang Times of India gi report ma gi matungina koi tongan ba political party singi mod launari marwari sanari maruina north east ki political party singi su wari sanari panam wari sanaba hore karigumba consensus lagta argati consensus ki matungina chakne habni kan lagtra gati bill su puthoi habgi higher indication amadu piri ado id kayam yamna koi thaza baya ba kara kayam yamna depend to ya ba habgi wapam madi leri on the no brand to jage brand tunjar ke impact ni swimming tanu lebi Welcome back. The Ningomba Manu Hutna ni 360 degree analysis of news and events with me Raj Nongthombam Manu Hutna ngasi khana jari meba si CAB gi matang da maru ena prime minister na phongdo ki wapam thang jenu mita West Bengal da phongdo ki ba du ngarang nomaijing numita Jammu and Kashmir da phongdo ki wapam da di yamna committed oire lengak sin hariba bill si pass toraga ek on thoga Afghanistan Bangladesh amadi Pakistan da riba religious minority taruk asigi miyosing sibu India the citizenship phangan bagi apam si phongdo khibal lere yamna committedly phongdo ki wapam ne du hairi bat tanja se da mo ngarang gi oiba media report ki matugina BJP ki national president Amit Shah na phongdo khibasi koi tongan ba political party sing miyo sing su wari sanari aduga hairi ba wari sanaba si da consensus amba lakpa targadi consensus ki matungina chagani habni consensus si bill se pass to honbada lakpra haibudani karigumba bill se pam de habgi ayam basida lak targadi consensus phangdaba targadi bill si table torktobagi mami su hyper adai dudagi lawba ya bagi mong ni adubu madu koi puthogani habadi haide only consensus da chakani habi wapum lakpani na so asidai oja oja Manaoton laksani si kari wapum thaminagi prime minister gi makai tagi am chawbe assurance mapum mani the back to back ngarang na hanga pikre president na so hodopon mita interim budget ke hodopon parliament ki joint sitting da yam lenga ki stand phajana phongdo khibale re Rajnath Singh na su
Manipur da hari CB se koi puthoi tawro kem da haiba nate only koi north east ki miyam ge seneven khangi miyam ge seneven gi tamak ta tawi aba tawro ke haiba gi wafum phondok pani na swai boxi oina de CB se yam willingly committedly passed on mugi mami lenga ta tari adubu Amit Shah ge anob angle zida koi north east ki miyam na kari expect to yang khan bi koi Bharat ki Prime Minister gidi madi adu yam phajana bill si pass tawna bagi wasi mafam yam bada hai koi Bengal da koi Trinamool Congress ki Supremo da bill si support to hai koi Supremo na next moment da koi no hai support to roi similar aduga Bharat ki President na magi Parliament ki joint sitting da magi address da yaure sima government ki hana madugi semba magi speech government semba ni adugi chorak pa ingit am leram basu yai okay adu live development ti North East ki Chief Minister khara yauna North East ki miyam aduga North East ki tongan ba civil society organization natraga tongan ba political party mayam gi chauba ihau ma horuk pasigi mami center da taramoi hainingai su leite Manipur da hauri ba ihau amadi koi gi tongan ba North East ki pham sing da hauri ba ihau mayam sigi koi gravity si yam wange na lobje ada masigi miyam gi yamna kanoi ba emotional oiba koi movement sigi respect pi yaro India government koi Arunachal da ka koi welcome China bye bye India ka haigal leise masi arai londa nate masi aduga Manipur da su natraga North East ki mahiroi singna handaki CAB si namdana pangal sakti sinadana pass tawgiba taragadi koi amukta oidaba tongan ba dimal ma talak pa yai ka hari bisi manung yamna hanjen na atha lagadi yamna kiningai wai adu masi khodi muksi India gi central leaders na khangam ba yai na sa tawi okay aduga akhoi gi hantak ki chatli ba minister sing unaba aduga parliament ki honorable MP sing unaba gi khongchat sida khoi gi Aam Aadmi party gi MP adugi union minister Lok Jana Shakti party gi national president Ramvilas Paswan atai tai sum unabada koi video da su video recording su thadok sabani Ramvilas Paswan na mana haibasi ma kaino na haibani ma su mi moi na haibani akoi gi tongan be da political party gi political comment oiram da bai ma gi chamber da koi unab da man dum haibani yes koi gi CAB se India gi mafam atai gi di pharam bai vote bank ki kari pharam bai but North East ki di masi phatti ha base ai ju khangi aduga miyam na su haire adu argadi India government ki mang de lari option che India gi mafam atai da CAB pass to ya bra minus North East si argadi option la mathwe natraga number 1 best option di completely withdraw to ba ma hai bisi bo ba completely withdraw to ba best option number 2 madu yadraga na India gi mafam atai da pass to ba minus North East region. Number 3, hai ba CAB sida akoi gi ujiki hai ba North East ki thangat liba koi gi chana ba close khara koi gi safeguard ki hai ba wafung ga tu select committee im de thadaraga withdraw to hon ba amend to ba adu raga di haujiki phammi ba parliament session sina haujiki chatli ba kano sigi government sigi di aroi bu oibi ya na khalli maram de koi election lauthokre aduna Mathangi parliament lama semak pada masigi matter je discuss tor kadu oirgadi Lok Sabha da pass tor ga su Raj Sabha da pass to hodragadi asi lapse lagi do pot ni na inau nong na muk nau na beginning amang hor kadu pot ni na madai da no parliament khana jarasanu ka haibagi tongan ba option lam su koi gi minister na pidai ma koi gi magi version du da yaubani ai gi nate ai tajabadu gi wan ko aduna sumaina laibani na koi gi Bharat ki honorable president na magi speech ta hai gre adu hai raga su gazai gi vote pirak ka do si Raj Sabha gi MP myam durani hai ba MP myam si hoji vote te hyang si ta ngai bani na masina no parliament lam se mak gi vote se hyang si ta ngai re masida bill lama ruling na mai thi gi ba ha si su ruling gi da ta di amle ija chokwa pho mo dori bani adu maswai si ta Mamta Banerjee hoi kari gi lai ban ta ki tension myam si ga punjan daraga apun ba unity ama opposition gi na sagal laktana bill jibu Raj Sabha gi floor da mai thi ba pi gi ba tar ga di lakade ba
2019 gi Lok Sabha election fajana mamita ne adura maiti basi nangdana ba maiti ba si nangdana ba gidamta prime minister natraga president na makhoi gi ba tongan ba wisdom da bill ji puthok tanabagi haibdi mayam gi ba consensus am leitre okay yanabam leitrabina koi bill je defer torani puthoroi ka haiba yamna hai singba technical loi ba lo da am sinaraga bill ji lokthok khidra adugumagi thajabu su leina dabdi nate adu option ji mayam lei haitare adu punamaki wakalda ruling na bill ji puthora aga maiti badi pamamoi adu ai khoi na su bill ji puthora aga koi north east sok tori puthon ba pamde completely withdraw to pami adu mayam gi ba consensus oi ba hai badu matang la aga di Indian National Congress lady Trinamool Congress lady koi gi India the yet ba hai tare India gi opposition adu sium ba mayam ji yauna khanar kum tam da di hai ba opposition da lady ba kambu ji di yam clear stand adu consensus sa du di ya do mande okay consensus phangdo mande mande okay adu consensus phangdo mandabani na soi ta khori political situation election mamangi tara tere lak suba lok sabha election gi mamangda politically thiwi aba khongthang ha amata any party na tawning da maru na ruling party na soining da bani na soi sida table tawroidra rajya sabha da haibagi wafum na singbo mayam calculation tawnari aduga madugi indication amasu oibi hai ngasai gi khoi Amit Shah na phongdori wafum consensus phangdraga di khoi makha tar changjal we habi wafum na si ada du da di khoi kari expect to boy hai mase thazan ngai oiba calculation and lobi ba yabra kari habani ozai Erendro political calculation ki matang da yam pak sang na ai panjar gumge maram di taseng na consensus hai lok sabha gi chamber lok sabha gi parliamentary consensus laigi hai ba bu ya ba koina consensus laigi ba gi pass to gri ne ba congress ka Trinamool congress kana lok sabha da gi walkout from draga di madu biljibu lok sabha da gi pass to ram da bu su ya hai na koina ye pe ya ri ba koi constitutional ma gi protocol do gi matung ina okay hawjik Rajya Sabha da bill je chale Rajya Sabha se da ju Congress ka Trinamool Congress ka na walkout to tar ga di BJP di adum ilai na pass to gi ne bhai ba bill je adubu imung khuding makta laikai khuding makta khungam khuding makta north east le ba state khuding makta mayam ihau hau duna masi gi bill je masi north east sokani LOB da sokani aduna masi pass to ba yaroi ko na hai ba kholau ji am pak sauna laibadagi ex CM Ibo Bibogda magi party high command unaba Delhi da mai delegation am pura chatle ado unabadi kana owner lai moigi INC gi treasurer Ahmad Patel haibra keno koi gi yamna tasen hai ta ga di high command hai ta ga di Rahul Gandhi Sonia Gandhi Manmohan Singh unabiyo adu sunate ba kana gumba cha kar thangmina ga o ya ya noi Manipur di lai ra phare phare chakhro ga haiba gi yamna formality oi ba mong da tawbagi mami ta bam su uje ba masigi pochima lok sabha da bill ji puthok matam da di Trinamool Congress da gi su aduga khoi gi INC da gi su yamna kanna oppose to bagi mami ta ba khoi uja haude ba masi ma haije daga mo political calculation gi pochima consensus building ama adagi live lok sabha gi election ama oi to khre je ba leba gi wari shana je ba leba ta sigumba yamna leba ta sok da ba bill ama mi amana center na semaga thajat lakpasida akhoi gi leader sing je kai tawga laige haibasi ma khoi si masima khana se ba election gi vote gi wari oi to se ba akhoi ju political party ne adubu political calculation du di nathai na thamaga BJP gi leiriba leadership sina Manipur state ki leadership sing jana sigumba bill ma pass torokpada yes su haide no su haide adum chamam naraga phirep leitabi mong da leibase masi yamna laibak thiningai ne haina ai thamjaningi masidi tasena hai ta ga di khoi honorable chief minister sina magi high command BJP kangbu se masi yam ki bagi ni yam ki na chat bagi ni sidi khoi gi maitai gi ariba pawro do tasena ningjang jare khoi kai ju ki ba do kai gi amang ju ki ba hai do adu sab chare na ai thamjaningi adu si ne ba khoi lebak ki laibak thi buse lebak ta kana gumba mitop na center na khangde China na khangde America na ni khangde Bangladesh na khangde attack to leader me am jena uchi makhun do chang lai gib sa sine ba koina lai bak thiningai oi jiti election du de dum taw dog leire election gi calculation do madu oiram ba yai adu bu ai ngasai panjagi bu do noina election gi calculation taw ta ga please do not do it at the cost of northeast and indigenous people of northeast adu bu election gi calculation oi dune have city koi gi thangje no mi ki prime minister gi khongchar have West Bengal gi khongchar ma du ga ngarang gi
जम्मू की खोंचत अनिमक्सी अखोगी पॉलिटिकल कैंपेन ओइना रैली हाइतारे मदुगी वांगांग बदा फोंदोकी वाफम आतो ओइबनिना लाइबा वोटर सिंह दुबु वु तौनुगी दमता मखोइबु थाजन नबगे दमक्ता हारिबा सिटीजन अमेंडमेंट बिल के सीएबी के कार्ड से प्ले तौनेना अदुम इसेंग सेंग ताकसे रहबा तारे मरबद स्वाइस इलेक्शन याम चाउबा के फैक्टर अमदी लैबा दुम मम्मी तारी हदि बिल से पास ऑन होना अदुबुदी अखोइगे बीजेपी है 1984 द मोइना हौदोरकबदा सीट अनीदगी हेना कादबा पार्टी दी मोइना सीट काग्रिसिदी बाबरी मस्जिद हाइबा पोच पावम चलगा थुगाइरुबा यामना वोटर्स इंडिया से द सेक्युलर ओइना लेजबा लेबाक से पोलराइज तौरकांदुदा ए अखोइदी नॉन मुस्लिम द हिंदू ददी अखोइ सिटीजनशिप से पीरनी मुस्लिम दी चंगलोय हाइबगी अदुगी याम सेंगना हाइजरबदा डॉग विसल पॉलिटिक्स हाइतारे अखोइगी मयामना पोलराइज ओइरकांदुदा अखोइगी हिंदी हिंदू हिंदुत्व वोट से मसे कंसोलिडेट तौरकपा अदो सिदी इलेक्शन की कैलकुलेशन सिदी आइन हाइजरदसु हौजिकती याम चाखोल मतमनी प्रजा मियाम ओइन मेक सेंगना खंगम गातरे आइन हाइजरदी स्टैंड सिंग लेंगा की स्टैंड से अखोइ तामो केनो हेमंत न पनबिगिबदो लाइबक थिनिंगाई दी लेबाक मीना लांदार को मतम द उची मनुंग द उची मकोन द चंगग लैखिबा अखोइगी लीडर सिंग से मसी इलेक्शन ओइगेरा लान ओइगेरा मो ओइगेरा लेबाक ने हेन लुई पॉलिटिकल पार्टी दगी हाइबसे आइगी फम थादो थादोके मीगी नॉर्थ ईस्ट की कॉनराड सांगमा ओइगेरा चीफ मिनिस्टर नत्रगा मिजोराम के जोराम थांगा ओइगेरा याम क्लियरली हायबा सिना आइगी स्टेट द सोलक तागदि आइगी लेबाक द सोलक तागदि आई फम थादोकनी बीजेपी के जो आई पुल्लरोय इवन बीजेपी की एमएलए मेघालय लेबा मा मसा मनुजु लाउथोएबा सीएबी सिना पास तौतागदि नॉर्थ ईस्ट दि सोयदन सोनी अदुबु सी पास तौतागदि आई बीजेपी दे रिजाइन तौनी नमादि याम अकन बा लेबा नुक्सिबा फिरेबम लेपबा सिगुम लीडर अखोय मणिपुर दका ताएबा ओके अखोगी मसा मसा की पॉलिटिकल स्टैंड अमा सुम लेंगा की ओबी इशू लाक मतम दर याम क्लियर कर थमम थोय हाबदे अदुग मदुगी दमक्तसु लेपगा ममांग ता जंक्शन मथौता हाबने अदुबु मदुगी स्टैंड दु लेतना सुम जंक्शन तारगदि मयाम बु लेबा को करम कनगदरो हाबी वहांग दुमदी लेरी अदु होजिकी ओनडी इलेक्शन में हाइ मरुना 13 सुबह लोकसभा मिखल नक्सल लोना प्राइम मिनिस्टर की रैली सिंगदा मसीगी रिफ्लेक्शन सीएबी कार्ड सिनबगी ममी अदुम ताबनीना स्वाइसिदा मो ngасai अमित शाह फोंदर हुई वाफम दुना मरु वाफम दु तारु तारगदी बिल से टेबल का तौररोइद्रा हाबगी वाफम जु खरा खरा दुम इंडिकेट तौबगी ममी तारी अदुना स्वाइसिदा पॉलिटिकल कैलकुलेशन इलेक्शन की मयागी ओबा प्रेशर अमराबदा पिनबगी सिगी काना बाहाय तारे मसिगी एडवांटेज से हंदक की मतंग सिदा नॉर्थ ईस्ट ना फंगहोबु याबगी तंजा लेन खंबीब्रा कमा यंग बिउ जाहमंता इलेक्शन की खुदोंग साबा मदि फंगनी अदुगा मियांगी प्रेशर से मसी am luzani okay मियांगी प्रेशर से मोइ तादबा यारोय से तादगदी चप चाबा बीजेपी से सोकनी मसी नॉर्थ ईस्ट सोकपा हाइबसी एमपी कुन मंगानी सोकतोसी एमपी को मंगा सिदा मोइना फंगनेना पारम मसंदु आ जीरो दा हाइदरा कांदि मोइ आदा गवर्नमेंट पाइने दु पाय फंगदे फिल्म लाक्तोनेबा याम लुबा पोर मनी अदो अमरोमदा अखोइना हाइदुसिना आइन हाइजनिंगिसिना ngasai अमित शाह के वफमसी टोन डाउन खर तौथरे अखोइरे मयाम नेशनल पेपर खर दा लिदकाबा दम उइ अदुना ताइदी असिगी कनोसे अखोइगी अफर हाउस सिदा मोइ मसिंग जी फंगम दो मानदबा बुमजु पोटम खखोइ उ फंगे कांग्रेस की यांखैनी लेरिसे अदगिदी तृणमूल कांग्रेस के 13 गुम बता थोइ बोर गने खली जेडीयू की 13 नि अदुगा अद एसपी मोइ यामी मोइ अखोइ 13 नि सुमाइतों बेजु जनता दल की यामी मोइ सिंजे मोइ मयाम सिना अहुम मरी पुंजनरा कांग्रेस के पुल्लगदी 2/3 मेजॉरिटी नि लाक्तोइ जे हाबदी सरुक अहुम हाबदी निमितु द लेबा पार्लियामेंट द लेरिबा एमपी मसिंग दुगी सरुक अहुम की मनुंगदा अनि फंगदी बिल से क्लियर तौदोइनेबा अदो फंगमोइदोइने पोसे अदि आईटी गुमनगा सुमना खंदगा हाइदोक लेहरगदी यारोइदोइनेबा अदो कैलकुलेशन येंगांदा मोइना माइथीगदबा पोर ओरगदी मोइ पुथोएबा ओके अदो माइथीबा याबे फिल्म दे उजिक्शन मोखोइ उदब नतेबा अदुना नि ngасagi टोन डाउन तौरकांदा मसी मियाम की मोट अमा लौहिनी मयाम की कनो पार्टी मयाम की कनो हिनी गाइना हारिसे माइथीबा याबगी इंगित अमा लेबदुनेबा मोइदा लेरिसे उरैदुनेबा अदो अदोइ पोतो अमित शाह ना उबै वानी अदुना अखोइगी कनोदी अदुनते माइथीबा नत्रग माइ पापनते मोइगो वखलोन दुनिदा वखलोन दुदे खोइ दिफिट तवम संगे ओके अस आइगी मसिंग लेतदना खोइसे तौगेनिंग पोट अमा तौगिदे न मोइना थबाक त खुदुमना सुरग सखिबदु नतेबो नखै सेंगना मोइदो ओ नॉर्थ ईस्ट की मियामना यादा मोइरे न हायरगा मदुदा खल्लगा मोइ वखलोन हंदोखिबदो अखोइ अदु पामे ओके येंसे अखोइगी कनो सि तहनब होनबदा अखोइगी एजुकेशन जे खितंग कंजन मथौ ताब्राने खाली मसे मथौ हापदि नते कोमसे आइना हाजिरिसे मियाम कनो से सिमक तौसे हाबसु नते आइना हाजिरिसे कनोदा 1990 दा
कोई मयाम ना खंबिरमगनी कोई मदन कमीशन ने नमखक लेरम मागी कमीशन सिना कनो की मही तंबदा रिजर्वेशन पीबगी सोथर मयाम रिजर्वेशन पीनी हाइबगी मही तंब फंगरोय ना खनबा मयाम जनरल कोटी के कैटेगरी की मयाम दिल्ली यूनिवर्सिटी छात्र मयाम मई थारा सनर मतमदा कराय कदोगीगेबो सेंट्रल गवर्नमेंट की मतम बीसी कनो की बीबी सिंह गवर्नमेंट मतम की गवर्नमेंट तो लोंग ना तादुनी उपाय लेगी दुनी मसागी पोतु हंदुइदुनी हंदुकुना गवर्नमेंट काइने लाइस सिगी सिजो अदम तौबिया पोरा मनेबो अखोगी एजुकेशन सिना हे कंखलाबा कला काददी उपाय लेजाते सेंट्रल गवर्नमेंट सो मुसु तुताबनी मुसु ओ फोक्ता मियाम की प्रेशर से मियाम की दमकते या फनबगी दमकते मोइ लिंगी बनिना अदम सिम मोइ फेवर द मियाम की फेवर दम लाकने या सम खोइ खम थोकने बसी पोसे रीजन द सपया पोंते बेटा रोन रीजन द सकने है या पोंते बो सी पो मागी सिचुएशन की फिल्म सु उवा पुदब या पोंते बो अदुना ngसागी पुनमक्सि लाकांदा आइना थमजनिंगिदी अखोगी मियाम की प्रोटेस्ट है फजब मोंग द प्रोटेस्ट फजन तब सुमी अदुगा हेंगलन सुमी अखोगी अखोई कनो की अहल लेबुंगो हाइतारे पद्मश्री अखोगी आइगा श्याम शर्मा अखोगी मियाम सखंगमाय खंगनरबा अहन थमोय सोइदुंगाय थमोय सोकना मागी फोटो हंदोकने हारिदुनी माइगुंबा अखंगबा मयाम अमना मागी मागी पद्मश्री पीबदुबो हंदोरनेना लाउथोगा हंदोइनेना लाउथोगदी अखोई लेपाक्सी कर्म फेमद लेगदगी दम यंगबिरोबा अदा सिदा बीजेपी ना हाइबा ताबीबा तोपिरो अदगदी कांग्रेस ना हाइबा ताबा तोपिरो हाइबदी अखोई मयाम से पुन्ना खमिना से मसे अखोई सोकनी हाइबसे मदी अदम यामिनरसे अदु बसाइ रोजा कोई नॉर्थ ईस्ट ता मणिपुर दा असम दा तोंगा तोंगा नॉर्थ ईस्ट स्टेट सिंग द होजिक संगलिबो खोंजंग हाइतारे सीबी बु यानिंग दबगी मयाम फोंदुइबसी सेंटर द मरोइना बीजेपी लुसिंगबा लेंगाक सेना मरोइना बीजेपी ना हाइतारे मसी अपोजिशन पार्टी सिंग मरोइना कांग्रेस ना फ्यूअल तोरगा हवन इरांग दौना ओइना वांगांग बद हेग यावबसिनदी खुगी जेनुइन ओइना मिचम मियाम जन थोलागा सीबीसी जानिंग दे हाइना फोंदोइबो वाफम से स्वाइदा यामना मधुमक असोंद यौदबगी मामी हेक तादना मधु मखोइना एजम्पशन दा बिल से मो हाइदे पॉलिटिकल पार्टी खर नेंजल तौबा इरांग ने मरमदना खोई इदि तौम थोब तौगी सेना तौरकद्रा हाबि हमदनी मियाम की असेंग खोलाउदो ताहोरोइद्रा हाबि याकीबम दिलेरी आदा इधर करी हम थम याम सुमजाने अखोई केनो से आदा लेरिबा दिल्ली दे फमिसिंग लोई तारि पोनिको लोई ताबजानी सिदे लेरिबा खोगी सीआईडी अदगेदी कनो खोगी सेंट्रल गवर्नमेंट की कनो एजेंसी मैम लेसिना नुदी पुंग खुदिंग रिपोर्ट थारनी आदा प्रेसिडेंट थाइ दो होम मिनिस्टर थाइनी मणिपुर की फिल्म स्माइन तोरे स्माइन मफम कयादा प्रोटेस्ट तोरे थारनी अदो मोइना सादोइबा तोंगा से सोमना कन सदोक लाव नुंग थारकने हारकने नुंग थारकने मरमदि अखोगी मियामना पॉलिटिकल पार्टीना खुंग सौपिबदि कन काइदे अदो मोइना ममांग थाबा था पोंते याव पोंते मोइना सोचबई वानी अदो मोइ फिरे फोंदुक सबई वानी पॉलिटिकल पार्टी सिंगदि अदो संसेलिबे खुंगदि मियामि खुंजंगने बजि लाइजि पॉलिटिकल पार्टी योगजबई वानी मियामि खुंजंगने अदो आदा असमना कन मोइना सदोइदुदि पॉलिटिकल पार्टी मयामना तौरग इंजल तौबनी एन सदोइने मरमदि लेबा डिवाइड एंड रूल ने तौरसे अखोगी मणिपुर दा लेबा फिल्म मा देन आदगी दिल्ली दा लेबा फिल्म मा दिल्ली की मियाम तना हाइदुसिना कांग्रेस ना इंजल लाहोन बे इरांग नि हारगा बीजेपी दा माबो सौरभ मयाम दा मथौ हातोइने अदुगा ओपोजिशन दु मयाम टारगेट तहनदोइने लेपाक से अखोई लेपाक फाना मोतरक मयाम दा मोइने येले गाइना हारगा इंजल लगा तौरिने तौरिसे अदुना सिगुम्बा आइ साइ हाजुबदुने डिवाइड इन द रूल पॉलिसी से अदुम सिदस अदुम तौवेबा अदुगा तसेंबगिदि अखोइना हाजा अखोइना आइना थमजन हमदि मणिपुर की इशू दा हौरिबा मयाम सिदि पॉलिटिकल पार्टी मयाम सिना मतेंग पांगिबनी अदुगा मियाम की इहौनी मसी खंगनसेब येंसे अदगिदि मसागी हानदि अमखक आयम त थमजाउगे अखोइगी मसी कैबिनेट की वारेप ओरमगदाइना खली मणिपुर गवर्नमेंट की अमखक खबर खरदा पाउसे खरदा थेंगनगी बिल सिना कैसु थोक याउदे कैसु थोक तौरोय हाइबगी कैंपेन अमा चथनी हाइबगुम मा याउगिब्रा आई सुम थेंगनबनिको आई थेंगनहुम बा याउगी अदो कनाना हाकादा गवर्नमेंट की मेशिनरी सिंग सिनरगा मियांदा भाप ताहनबगी वखलोन ताहनबगी कैंपेन अमा हौननबा कैबिनेट वारेप लौगिबा मा लेब्राइना कल्ले ओके अदुगी कैंपेन दो तौबिरुनु हाजगो मदु मियांना सगोल ओय मदु मियांना फरोयना खल्ली मदु मियामना यादसी मरम से आदम लेरमगनी बिल्डुदा यावद्रगसु बिल्डुना ओयरप पोटुदी अकोनबगी कन्सिक्वेंस मयाम दो अदुगिदु ओबियो नाइ थमजे ओके मतम दु लोरे अदु ओजा एरेंद्रो पॉइंट थमिरु माने पॉलिटिकल पार्टी सिंगना मियाम की इहौसिबु पॉलिटिकल पार्टी अमने हेते इंजन पे याबरा नते अकोय पाबुंग अरिबम शाम शर्मना माय पद्मश्री रिटर्न तोरजु कांग्रेस ता नत्रगा पीआरजे इंजन बा ओइदोइरा असम दा 165 अवार्ड इंडिया गवर्नमेंट ने पिरक बीजेपी गवर्नमेंट ने पिरक अदुसु ओय हंदोखरे अदुसु पॉलिटिकल पार्टी ने इंजन बो ओइदोइरा 2001 दा विदाउट टेरिटोरियल लिमिट है वाही अहुम खक
हापुबगी मियाम की अचो इहो महौगी बुदुसो अदुसो दुम पॉलिटिकल पार्टी ने इंजन बने ना हाइबी दोइरा अदुना मसे अखोई के सिगी लेबाक की ओइबे इश्यूज दे अखोई पॉलिटिक्स हानोगुम जे पॉलिटिक्स हाना तारगदी यामना सु सोलकने मोय ओके मियाम की सेंटिमेंट साना बिग्रो हाइबनी मियाम की सेंटिमेंट दुदी पॉलिटिक्स हापसन बिग्रो हाइबनी मतम लो लो ओजागे लास्ट कमेंट हम तुम बिग्रो जामना तो करे हाइबनी नॉर्थ ईस्ट की मियामना मणिपुर की मियामना हौरिबा इहौसी यामना हाईली रेस्पेक्ट तौजे अदुना मसी सेंटर द मसी की मोमेंटम सी यामना वांगना पीबा मथौ ताई लोइना मणिपुर द लेबा पॉलिटिकल लीडर सिंह मणिपुर दे चलिबा एमपी मियाम लोइना भारत की लेरिबा राज्यसभा याइबा ऑनरेबल ऑपोजिशन की मेंबर मैम को चुंगिनबा मतम होय अना बीजेपी की लीडर ना कंसेंसस की होइबा करिगुम सिटिंग अमा दरकार ओरक मतमदा ऑपोजिशन मैम ना को चुंगिनरगा हाइबा बिल से यादि हाइबा मा भारत की लेमाइदगी पुक्तखिबा मतौ ताई अदुगा मसी कंप्लीटली विथड्रॉ तौबदो होय तृणमूल की बेस्ट ऑप्शन नि नत्रे हाइरगना कोई एमपी मैम ना मसी अखोई की हाइबा राज्यसभा सिदा पुथोहंदना मसी हदक की बिल सिगी संगफम से कोई थिंग की बाब से कोई मियाम सांग लेबा यौसिबु रेस्पेक्ट पीरगा मतांग से तौबा यामना दरकार होबा कोई वारने ना दी ओके पॉलिटिकल पार्टी सिंह की ओइबा होसगे कैलकुलेशन है तारे राज्यसभा मनुंगी मसिगी येंगा मसिर पुथोकता नातै चारदबदगी पुथोक्तबा अदगा स्क्रैप तौगिबदु मदुसु कैसुबदि कायदि अदुबु मसे हेना मथौ तारबदि नॉर्थ ईस्ट की मियाम ना हारिबा बिल से सुन्या यादि हाइबगी सेंटिमेंट से फजना रियलाइज तौबिरगा खंगबिरगा बिल सी विथड्रॉ तौही तारगदी नत्रगा प्लेस तौरतब तारगदी टेबल तौरतब तारगदी मदन ख्वाइदगी फजबा वाफम ओइगनी नॉर्थ ईस्ट की ओइनदी याम फजबा मेसेज अमसु ओइहोगनी हाबनी मदु मक्सु मियामना पामदु ओइगनी मरु ओइना कोइ मसी पुथौरगा मसी मेजॉरिटी फंगरोय हाबगी दमक्ता बिल से हंदोखिबदुदी मदु माय पाकपा मोइतारगसु मपुंग फाबा माय पाकपा अमो ओइरो हाबनी मियाम की सेंटिमेंट से खंगबिरगा हंदोखि तारगदी अनिमकी मियाम की सु अदुगा पॉलिटिकल पार्टी की सु लेंगा की सु विन विन सिचुएशन ओइगनी हाबनी ऑन द रोड ngasi ओनदि मनु हुनगी थरमसि मतंग सॉल्यूशन जरगे ngasi थरमसिदा ओजा मनाक्तोन ओजा हेमंत अमदी ओजा इरेंद्रो नेंगबिरे थरंग ngasi थरमसि बथवा हापि खिबा मदि मपुंग फान गिदम तो ओजा हुंबा अमुका ना थाग चमुनुकचरी अप्रिशिएट यू जॉइनिंग मसने ngasi की मनु हुनगी थरंग ngasi की एडिशन से करम तो बिबगे कर खान बिरक यागने को मेल आईडी impactvnews@gmail.com नत्रगा खोगी फेसबुक पेज www.facebook.com/impactvmanipur दा join to birga comment am the feedback thabir pe agani well ladies and gentlemen thank you so much for joining us from the other side of the screen until next time this is Raj Nongthombam signing off karumjari